Shubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA bamenta ka Mawthadraishan ba HB nongsin baju khot ba Brol. Ulan ang yobor kat banang jan ki election MLA kabansa long hau hajar arpolai. Hadien batang hakini ki arbanai hadu kumba khandai Spah tam kilawan ban Pynïasoh thamai yaladi bat kaseng United Democratic Party ha Mawthadraishan. Ya kanila sakhi ya kasngi palei ha kaji lang pedang buram ya kireu rangba bat kilong kemi kibalawan ban Pynïasoh thamai syaka UDP. Kini kibalawan Pynïasoh ki dating kinongkit kam basit rem kum na kaseng HSPDP kaseng Congress PDF bat kiwei. Ya kini kireu rangba bat kilong kemi kibalawan Pynïasoh syaka UDP. La pedang sngobha syaka seng the Vice President ke UDP seng kemi uba la kemen rembui. Ubalong ru menteri hapok ke sorkar jela. Haga jialang bala penlong hapalau yeng jong UMLA ka Mawthadraishan ha kenshi. Rengkat ka jiadan lang UMDC ba jamborwar bat kiwei kinongket kam ke UDP Mawthadraishan sakil. Kini ki khandai Spah tam ki balawan ban Pynïasoh thamai syaka seng UDP. Tang ha kini ki arbanai ba ka seng ha Mawthadraishan constituency kalas dang ban penrong thon. Kidang dei tang na kilai phau tali kisnong. Bat ki badang sa kilong sahinyo pausan tili kisnong. Bat na kalyang ka UDP ha Mawthadraishan kalapan pau ya ka jing kermen bakat banda deblot ka jing penrong dekhot habaro kisnong. Latik na baki barong thamai kenlong daki hajar. Na kalyang uba Brol ha ba ai jingkren ula ai khublei ya barok kito ki balawan thamai bat ki barem. Bat ong baka jingwan Pynïasoh bat ai mensiam ka jongki ya ka UDP ha Mawthadraishan. Hake election ka banwan kanang yo ya ka jingjam ka bakham he shu. Haga ni kasngi nakalyang uba HB nongsin ula pelait ru ya ka skim MLA ka jongu snem hajar arpawei hajar arpawar ka balakot syaka point san folklore tengka syaki Spah khat hendu teli ki primary union bat na lor kani lasam ru ya ki jingarap ki balong de ki syuki syaki hendu san teli kisnong bat ki tiar syat tiar tiu syaki san san teli kisnong. Ngada ai kejing yaro ya kejing trai stom jompi ba phila punjab yang license lewat arsen MLA chisin MDC bat ka isu ka baningkong e kijonga lek sapi ngaong ai lat yang atang artem bat phila punjab isya nga artem bat dangyo nomru sis arsnem steng na MDC phila aitam te Pila ayah ka ego bang kuat. Bat ngalapan bor nak estu kunti. Kumbang ngalapan bor lo paiba nganila asin arwat. Ngalajab. Bat menta ngan siang no. Ka estu kunti yang akau kubung jatuh ti. Empat lang bersiang, empat syak. Ngong teng lapan paiba ang ayah. Lo Punjab yang asin. Bat Hadien mengajar bersindro, ngalai orang minister, teka keburan mujang ngalai kalabiang ngalakut, menambah pinang berlang si minister dengan tere. Tersekai ingin aku, temrei, ngalah perkat bahar jong estu kunci, ngasimnya kasur jafir paiba, bapidang tua yang asak simpat banganile, tementa pade, ngapan ya kejingkersan napi. Hakau piong nganyala engasong kadai kabar ka jong pimenta hang ne kum kino kekam ke basikmat nganyala engasong telada piong nganyala sobha dan trista menganjab dia dena tementa hang ne ki ong ba kine ki ba mi yang agi ong kumno on legit biang ya baburor uban sa syong thak no ba un bam no ya kaskim baro unum aisyu unle no yalade tenga ai ka kula rakane kasni hakmat jong pi paiba ban ang babror ya ka pisa jong paiba ba un bam no ngakren sai kedar ngadel kristan ngamnang mandua syu lada ngabam sap ya kakam jong pi paiba lada kam dak nganang aisyu nakapla Pii na Krista mentak senam, balwara ia kejing mentoy, balwara ia kejing mentoy. Dibut kilat ke mga apply, nang ayo skim, ngalawara ia skim, sa na tuwi pi, nakin rupungun
Ngiyo tam mengiangut. Ngaya iskem ban penrong kat meru tulik skol apa Mawthadraishan kan mengabat bajiku. Tesar be education minister ko yobon ngatam dai tang hawat kam noi. Tengayo kat meru tulik skol kan mengabat bajiku. Kata kata kejing trai sistem ko jama. Temata hangneru ngasabodong. Banga kular kemat jumpi. Baka skim keberai hak jumpi paiba. Ngangara lur capi paiba. Wat num terai sniu bang pun sange. Yole sengam sange arjar na pupra bang biang sidang biang dekat politik luar penilai sialai tu. Dayam. Ngamong syu arbu perangan syu. Dayam. Yo beberapa bang kenal yo pacharera. Hah? Todo orang yale, ya pasti semua angin ya. Hah? Kenapa hidup pada mereka? Tentang hangdeng sebelum bang kuat menteri sistem yang simpat. Bangun rak sibun kijing mentoy. Mau hakapor kijungi besar baru. Ngilawar rak ia ka Eastern West District. Kalau orang kawai kijing kerku, kawai kijing pusuk. Ya. Kam Mawthadraishan konstitusi jungi. Bat ngana kuat menteri sistem syusyuk. Bat Hadien Brol ulah sange. Nala sange nak kena ngakwa dang impiang. Ngakwa pik juta bucim lagi ni nga ulah kambon yang ada lah nga. Dang ngalayap nga tibrat. Ka politik kasusar kadar kalong keberengkam hadu kata. Sibon kibreu kila trai ya ke politik balai bakumta kini akipun hanre haengin lai long kan balong ngidam kam ban simenta haka politik don kibreu kibaong ba o ka politik kamentoy. Ka politik kadai kalat nakabenta karoy kapar ka politik kadai kalat nakabenta kajing pengkiw haka imlang kasalang. Haray ka basusri menta kasyabalik anday krenyo ka politik kibreu kikren baik kapisa. Kacing keli menek di orang ba kelawatai. Bawa Brol. Kumno pinci. Tempat biang kacing dang kacing sta. Kemau. Kanong ngut kita di banang basta. Kibanut banyale election. Kanong ngut kita di doktor, kanong ngut kita di engineer, kanong ngut kita di graduate bagi postgraduate. Kibam kam jam. Balai, lalagi siyaw kia. Kimban nakasunsyar kada. Hanray nga ay kuplay, namar kasunsyar kadar, kamday ka dikri. Kasunsyar ka kadar, kaday hakajing stat. Kaya ka nakajing stat. Kajing stat kaday ka ba ay jong bulay. Kumno ba pitpangyay. Yakas ketra. Kimban jing kumno ba natin si. O sunsyar. Yakas ketra. Kumno uba na anurem. Kumno uba na keret. Kumno batsyano kinongsor. Haray ka ba konsam kalong kanay gaway, ngirebang pik, kae kakamram yung nung mikma, kakamram ka rin ang takaroy ka pa, kador yung pagba ng Kristyan, kaday karoy ka pa. Pilaban len, kibriw kilaban len, haray ngi kibriw na jingay, ngiyoi. Kae kador,
kabagi paida nung Krisyan jong ka Mawthadraishan bat kamay rangki ay kadagi east and west Khas Hills manabalaban sugar ya katu kanul mud ki emle ki nang mikmat ki kwa banda phiru ki kwa handai katu kadagi ting start ka jampri